27 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Nilip Block adunghet niphai 20 Chiti chiklo 2025 arni menmen rubber ke-ur pu pen ajok ahem pen me chopilak. Lakhang 25 Nilip MAC constituency keparlo Paniram Singnar arong amekar Amorsing Singnar ahem along menmen me chopidet. Nelitum mate chokehula Nilip pherangke abitung atum pen karjulong pen adim along an humri dam pen ajok alamthe sitame longdamlo, ahemphu mate Amorsing Singnar nangkethandun ateng ke ahem ahemphu lapen ahemphi sitame bangso apor ahut hem abang ave pusi nangchethandun lapen pini mate adap baji 6, 7 apor malomsi labangso akesung chetongponlo puta nangchethandun lapen hem ahormu ta kachelongdun ason avepinlo. Sarsar palamthe asonsi kanghu ke ahin do sitame me kecho ke ahin ave pu asar lamthe asonthotsi nangmanlo. Bangso along sitame school kecharlibom a-osomar atum akitap pen danglok sitame me chopilaplo. Document sanghan palong poisa lahai anta me chopilaplo. Nelitum kahumri dam ahut ke monit atum abang ke thangthelang puta nangchethandun, lasi kesungdet ahemtun atum pen Nilip MAC Pabitra Rongpi lapen Team Karbi Anglong kejapon Dr. Tuliram Ronghang atum aphan sitame nangrapvek tha pusi pherangke athengno nangchoningridun tangte alanglitum pen lamthe arjupon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Rubber me cho amat hem me chorap jalo yo. Avepin. Ahem me cho jalo yo. Avepin. Ihum ahem me chodetlo. Rubber me ke-ur, rubber me choro cho cho amat. Paniram Singnar arong amekar Morsing Singnar ahem. Yo. Avepin yo. Rapdun un-edetlo, arlo gas dokok amat. Yo. Non un-edetlo yo. Neli men ke Amorsing Singnar, neli rong ke Paniram Singnar arong. Tame neli kedodun ke dak Sarthe Tokbi area alongsi neli dodun bom he. Tame, hala, itum hem me chodet aputhak than pachini ma, kopi kopuson me hem me cho. Neli hem me chodet aputhak alam abang ke neli sitame details si chinidunde, athe neli pada 4:30 lom he neli ha rubber kechevak damjoi. Ke neli ke neli bang ave, ke pu hem asor si do mati jodi. Kopi koson pen neli bang ke la-an details alam abang neli chinidundedetlo. To dak ko-an apor malom lo nangli hem laso ghotona? Neli hem ke to dak 6 baji laso alomsi ghotona doji bo. Neli chematha ateng abang ke. Kopi kopuson masi me kecholonglo? Ne la paghor antunlo. Mane ladak pen amatsi la methur plum lasonlo bo. Lam abang ke. Amatsi dak pen mane ke pu nangrap loklo paghor ame abang. Ke dak along arat atum ta meme nangle ingtong thekdetlo mati, adap hoihoi mati. Amatsi ke me abang cholongbin lapu jalo je. Pine kebasi pine do ma ma tong? Kebasi ke thangta avelo, documents ta avelo, sang, jala tangka sapsup ta lata avelo. Document. Documents an ke avelaplo he, pe ri kadokave ta la neli chingthang plap. Pu hem asor chingthang plap abang avelo. Pe ri abang ke. Chuma pe ta avelo, chingthang pe ri ta avelo, jat ta avelo. Tata thangta avelo. Thangta avelo. Chotuplo. Ton cho-ik thailo. Te nanglitum ahin pen, ilitum Nilip MAC mate Karbi Anglong kethe ding atum aphan pini pu ingtung ma? Kipu angtung ke lalo, jongsi nelitum ke kesung kephodet pinaklo mati di yo. Lasi nangchemathadun, nangcherapdun pu asonte neli sitame ning samjinji he. Dak ilitum local MAC Pabitra Rongpi aphan sitame lason kachiningri dam abang ke. Nangcherap nangchetudun pu asonte. La jo sap bak la. Ba CM aphan sitame lasonlo. Pine ting chet chet ni bak. Non bak ke neli sitame chiri tong thekthedetlo mati yo. Angton si kave lap la alam pinak lo pusi. Lahelo neli council asor aphan ba dak ilitum neli local MAC aphan kachiningri dam alamthe abang ke. To pini nelitum hem akhotona alam abang ke neli ta adap thorplut pen Langchunglu Chingthi pen sukami chethor dam pen antunlo, chet an dipchek pen so abang ke rubber karot an damjuilo, jorpan abang tun dappranglo, ma neli abang pu me thor tekang hi asukan abang me thor tekanglo, amatsi neli abang han ako sapuri na han kechuri dam damjuilo. Amat ke neli sopo abang ke uniform chingthang bomlo, o pai jo em pa itum ahem ke me chodetlo pulo. Anke neli abang kadokave aphan darap dun tha ja ho pulo, neli abang tong thekthedetlo, sapuri si dokoklo. Amat ningke ke hala ajek atum abang ke gas do pu, nelitum gas kedo setame nelitum jangthu avelo, so dak chiklo jon ne dolo. Setame gas do pu ajoine pen ma kusuman atum pet dun pen setame item ke biplaklo, amatsi neli nangle ansi gas jangthu ave pu ansi kusuman atum abang ke chejok on lang pini chordunlo he. Amatsi ahem abang ke rapdun un-edetlo, mepi kethurlo, la-an abang ke neli nangchele an abang ke. La-an. Lapen document ason ta, osomar tama document anta cho-etlo lapen hem asor. Neli abang chini tini la jarong abang non neli chiri damlo, jarong arlo neli document abang doche. La-an avelo ke pirthe an abang ke jo basi selo paleng arna kadokave avelo. Nangli ahin pen la local MAC aphan pini pudun atum ma nangli ahin pen? Neli puji abang ke local MDC aphan setame nelitum jo akesung amatsi se parpiklo poi nangrap vek tu pusi neli ahin pen ke chiningrilo. Kadokave aphan CM aphan setame, kadokave aphan setame chiningrilo neli ahin pen abang ke. Neli kesung binong binanglo non pini an abang ke. Neli la-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Tangte pini birta la-ansi ingtonkoklo, dumi thakme, kurvangthu.